lesedi bana ba morena lesedi dingaka le ba profeta ke ya le amohela kaofela lona lenanehong lena la rona la dingaka le ba profeta ka jeno ke batla re tlokwa ka kaliki na le mesebetsi mengata e metle haholoholo ya benefita ke se wa sho kaliki na le ntho tsa teng tse re di sebedisang ha re fihla spiritually ya sebedisiwa ke makgowa le rona batho ba ntse ra e sebedisa ebe kaliki re sebedisa jwang a re qale kwana Europe ba e sebedisa jwang hangata e re ke ska re Europe fela ke ba le makgowa because of financial thing be bitsang week ke kile ka mention we can't like monoi ba makgowa the way they heal people the way ba sebedisa dintho tsa bone ka teng ba e sebedisa le rona the same way ba e sebedisa le rona ga e sebedisa but this thing re bone ko bone before na ka e sebedisa le batho ba batho ba remove the spirit mohlomong the spirit tsa batho ba shwileng mohlomong ka tao kena ka ntlo ena wena o mocha then ntlo ena le mohemebe wa khona go hangi around mohlomong o loga hampe wa hanga around ntlo ya ese re hlola re bona le moving ya yetsiwa o khona iketsetsa galiki we mothapong o kenye di galiki tse ngata ba kenye le ntho tse ding tsa bone tse ba di kenya mothapong mo di be ngatanyana mo e be nka motho ntse ntho ya protections ka rona khona iketsetsa ga le batho ba ntse ma tsa rona ka meriana bone ba etsa go bika galiki hlole le bona le ma vampire go di movie ya ba sebedisana mara ya ma vampire ke batlo kena ho yona ha e wena mapele alright di thobalano mohlomong lo ga ka thobalano haholo motho lo an sexy too much ba sebedisa galiki wa enka we be tla sa mosamo ta sabethe hore ho ska fitla di spirit tse leng o tla loga sex boilo eno ka sebedisa eng I have a full proof ya ya sebetsa ha ile jwalo ya protect ntlo e leng mohlomong ena le dipoko mohlomong le motho ke ilanga hlokafalla ka ntlo ya sebetsa galiki wa e sebedisa ho protect against spirit so se ska fitla ho wena you can still do the same you can get some o can get sabethe ya o protect against ditoro tse mpe le yone the same thing hape tla sabethe tla samosamo o ka etsa whatever it's anga yone pattern it dule le tempe la hao you protect against ditoro tse mpe tse tliswang ke miliko that's what they believe that's what you should also do ke guarantee le nna eo then ba makgwa ana ba believe ha o kula ba sa tsebo kula king medically o sa tseba hala ke re bone ha se batho ba le ba sebedisa meriana tshwanang ya rona most of the time ba re he o kulo ona ha o ka ba kwa ke mohlomong the bad spirit the bad ya miliko so ba sebedisa yone galiki ena to protect you we tsamaisa mo ba itshise sometimes on khalo ke yone ya they do a lot ka galiki then ya thusa when it comes to sex problems hape wena motho ntatori ha o sa emelwa wena motho wa mmeng maikutlo ha sa leyo e ja galiki ska ka fela sa galiki ya o thusa galiki ya thusa haholo yo fa matla motho ntate yetsa gore wena o be matla mohlomong ntho ya hao ha e qete papadi ena ha e qete papadi mohlomong wa kena papading mare during nako ya papadi motšhini bo wela fatshe jwale galiki etsa gore madi ya dulantsa matha motšhini o dilo le busy o kuta ya thusa to blood circulation mohlomong na le madi ya lo nga emi wena madi ya hao doctor di re madi ya hao ana le bothata ba lo ha circulate ha cheese ene ha motho ba tlang ngo dipilisi o ka nwa ko ka ja galiki o iphe hanyane o enwe o etsa madi ya hao a dula a matha madi ya hao a dula le shushu a dula futhumetse ha go batho ba ngata ba itsebela o fitla mo bana o tluwa mo tabeng ya madi a go tlamela mathi ya thusa le tabeng tsa moya galiki ya thusa ena le thing e leng ya thusa ya iphunya seso sa moya but mo moye ena le thotse ding tse re kopanyang le tsone ska bo ginger bo eng but ya thusa go no mo moyeng ke tla ke tse topic ka yone re kopanya re thaka jwale re kopanya meriana e kopanya le galiki re bulela mo a jwale hape galiki ke antibiotic ya thusa ke antibiotic ya thusa when it comes to pregnancy hape ha wena motho mme o catch ka speed there's somewhere mo kolma ka nteng madi a hao a gona gore o gona ba le ngwana jwale mkhulu witse galiki ke sewasho galiki ya thusa ke sewasho ntho ya pele if re sebedisa ska sewasho
ya thusa batho ba bomme ho ntsha bad smell. Hona le batho ba bomme ba leng ba na le lephokanyana le itseng, mohlomong ho ntso ya ntso hola kapa ha o robalana haholo kapa ha o sa itlhokomele ho ba le bad smell ka tlase mane. O no je garlic, o no phe garlic, mara haholo e thusa, e benefita haholo ha ile o nka fela ka o se ngata kwenya le yona nthwena, then ya e tla o thusa ka mane ka tlase. Wena motho wa mme ya thusa tabeng tsa street, ra mixa le ntho tsa street, a o futhisa ka yone, ya a thusa ga o nwisa ntho tsa street, ditshebetso le ntho tse di sebedisang for street, ya thusa hape ra gasa ka yone. If o tlamehile o ntshe moya maybe ka lapa le wena o tla bo phela go lona, o ntsha moya maybe di bad spirit, wa gasa ka yone ile fresh. O ska ka garlic e leng e sits already, re batla ena e fresh ke repellent hape. Ile dinoa di a tshaba, if o nna le noa e teng ka lapa leo e tlo tswa. Langa bene le noa e spiritual e ntse tlo tswa. Ha o pola ke bua mo video ya ka engwe ke re o re kopantshang diwasho di tse le go tlantsha noa spiritually, ke kenya tsone diwasho fela bo di garlic tsena bo di eng. So lone ya thusa, wa futha ka yone mo nthong tsa street. O ska ke buile wa futha for mahlono, wa futha for ntho tse ding, ma ho mixa le ntho tse itseng, wa itshisa hape. O itshise gone o nkga ka tlung e ntshe moya maybe o etse mo kubetso, o mixitse le ntho tse ding ya le bo di ginger wing ka re kubetsa ka diwasho jwale ya thusa. Taba e ngata yone ya garlic, but o ka kena website interneteng wa go bula ka yone o thole more that you like to know ka garlic. For mna ke nana ke qete teng mona thapo ena ska batlele haholo, data tsa lona di save ha o le motjha, o subscribe, o like, o share, o comment di buka di teng. Ke tlo etsa competition ho qala ke tsebe ka osane, but ke competition ya di combo. Hona le motho tlo tholang combo ya miliko, combo ya o tlosa phofolo, ya ke tlo etsa competition ho batho ba subscribe-ileng le ba like-ileng, ba tla wina, le ba share di comedy post na ba tlo wina. Ha ebe le CD, ha ebe khana tsa mako. Soy